Восхваляя Всевышнего и благословляя пророка Мухаммеда, мир ему и благословение Аллаха, в аэропорту Грозного провожают первую группу паломников. Ежегодно за счет регионального общественного фонда имени Ахмата Хаджи Кадырова сотни людей получают возможность отправиться в хадж и совершить один из обязательных столбов ислама. Провожать первую группу приехали родственники, друзья, а также муфти Чеченской Республики Салах Хаджи Межиев. Вместе с группой он прочитал дуа и дал напутствие. ويبتشع رمضان عشسة ويمخنا رمضان عشسة ويمخنا أيمان عشسة هور شرح حجنس حجل دناخ يغت عمرة دناخ يغت أخ أتصلنا دزل ديتن وير ووش دوخ دزل دو أتص حجنس ملوان وشول استقوا حجل درخ يال خلصرن سر عمرة تيش يال خلصرن سر هور لامز ديش سلام استقعديش بعز روز لامز ديش سن سودول لا إله إلا الله أجمع أزرز ألسن سودول سقران شق داقش مع أزرز شق داقش سن سودول سار ملي شول عمل خ يل يزق وزخل والجدالة أتسوي مخنان أيمان عجنة ويمخدينا رمضان عجنة تعشي كويوتش هنا الشيء تانا فرز حجل تير داقيتر ناخي حجل دايتر عمرة دايتر ديلي عليه الصلاة والسلام زير دايتر جيمبول بات بول بويز. Провожает первых в этом году паломников и советник главы Чеченской Республики богослов Адам Шахидов. Он отметил, что награда за каждое восхваление Аллаха и чтение Корана в святых местах Мекки и Медины дойдет и до тех, кто создал условия для совершения хаджа. Хаджа дала нискотчуна ши дахараха схаз ваджиб дина вахар Аллах дал эдиллинду خيل دقنا بوقتهن أتو بوش سجي بغ سأتويسوش اشتتانا أعمل حاجة دال غازة قبل لازم بركتي نقبحن دلوشة تنديكش كنتي ويباتش رمضان حاجة دال أتو بنق طبعا إزر نشكا حرنق مرشا بال نحج أبابيل بلش حانا دال ديك دي نقصنا دال توفيق دي نقصنا بناخا هرناه ونقوش بلو حج أبايد. Среди паломников чтецы Корана, хафизы и богословы Чеченской Республики. Они выразили слова благодарности и обещали делать дуа в хадже, прося здоровья и удачи во всех делах для Рамзана Хаджи Кадырова. مسو بزرگ تا ست سینمتر کدی اتفاق خاش بال سوچو خیل دل ریز خیل آلوش وقتان مثلا داغ ملة چنو تلا دل ریز خیل مثلا. Айса Бакаев давно мечтал совершить хадж, но не было возможности. Для него это самый большой подарок. والغاز وقابل دايت سنصدع رمضان حجنا أيمان حجنا مسرنا دير ريسول سار حلقر ديلي شلا إشبهن درش ديال شتوقت دقي ديشتو بق بو يتفادا هذا والحلق ربول باش بقينا أقبل غساتوش لا الله لعبنا كده كان هرم سار حتى ديش قابل دير داتر أتصل جو لقى ويهدال بنقية تم رمضان حجوا باتشاخلر دوك إدوك سأل دال هذا مار دير ريس خيل تان это إشتا وموتي ندير ريس خيل. После долгих прощаний и напутственных слов верующие облачились в храм в специальную одежду паломника и приготовились к длительному путешествию. В этом году в хаджи смогут побывать 3100 человек из Чеченской Республики. По указанию Рамзана Хаджи Кадырова для них созданы комфортные условия. Также паломников в пути будут сопровождать медицинские бригады и руководители групп. Адам Арсунукаев, Мусар Даудов, Ибрагим Батаев. Неделя.